oa gwelet oa zo un zo aet aze da Charon chom aze kwa. Charon, Charon-Maritime marteze, me n'on ket Charon. Eus kostez Rouge eo kwa. Hag an deo zo aet 'ba ar menaj aze hag fe na goulenn oa ket bet paotr bihan nav bloaz gêr ha eñ goul plemmañ da dad. Ha fe me ma dad me a zo aet da marc'hall an unan. Ma te evit hini 'doa da vamm neuze. Ma vamm, ma vamm zo gant ma dad eo da marc'hall an unan, ya. Bon, ha ma te oa da breur neuze. Ha ma breur me a zo aet da Rospezad da douar maiz, Bon, met an hini bihan all, met marteze un dra bennak 'teus ket me c'houl ganin, me, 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 marteze kadreiñ jevit, un ti jevit. Ya, me egile ni charan ha gwerez mia. Te vreur mia n'eus gwet un bihan da verc'h du-mañ me. Ha egile ni bihan réfléchissant. Ah ya, me goût a ran ma dad me komer 40 euro evit c'hwele mea. 20 evit noc'h. Hag ma lapin zo evit mann. Met bremañ eo ma vreur ha me 'oar ket 'oaran ket pegement komz.